Inaprobitsaran kan 32 anyos na si Geneva Liovet kan Barangay 4, Barangay Tagas Daraga Albay, ang National Registration Caravan na pigdara sa indang barangay kan Social Security System o SSS Legazpi Branch kasubagong aga. Pigpapasalamat niya ang pagkakataon na ini. Huli tadai niya na daa kay puhan pang personal na magpasiring sa opisina kan SSS nga ni sa na makaparehistro as inipa-update ang SS account kan sa iyang esposo. Ano kaya, sa ano siya, nung soltero pa kaya siya, nagtrabaho siya sa LCC baga po. Ano lang niya, kung pwede pa siya mapatuloy baga po, hindi man niya nahulugan sa pirang taon. No? Tapos magkaagom na baga kami ngunyan, para ang nakabeneficiary lang sa mga tugang niya baga po. Kaya ipadagos ko po ngunyan. Kinuwaaman kan 18 anyos na residenteng si Daniel John Ulisha ang tsansang makakuha na nin SS number. Ang pinaka naging rason ko po para magdigdi as in makakuha nung sa SSS is para pag nagkaigwa na pa okay trabaho or for employment, pwede na, madali na sana po, di na maalaba ning pila. Takulang tabang po, day na po kita mapila ki halabaon na maray, na nagado na po digdi sa barangay ang SSS para makatabang sa mga gusto magkuha ki mga ID ninda sa SSS. Sigun kay Jeanette Mapa, ang ad hoc Regional Communication Officer kan SSS Legazpi Branch, maduraraan sa indang caravan sa bilog na Hulyo kung sa in-personal nindang bibisitahon ang man iba-ibang lugar sa Albay para idaraan nasambit na serbisyo. So pinaka-objective po kaini is to assist our members sa online issuance of SSS number. Lalo na po ngunyan na kadakot po ang graduating students. So welcome na welcome po gabusinda magpasiring idi sa caravan para po mapadali ang pagkuan nila ng SSS number. Pagduduon ni Mapa, libre ang serbisyo sa caravan. Kabali sa mga serbisyong ini ang issuance kan SSS number, may SSS registration, may SSS account resetting, PRN generation, disbursement account enrollment, as in benefit claims application verification. Katakod kay ini, kay puhanan sa naman na magdarakan mga rekisitos, siring kan birth certificate o ano man na valid ID. Yes po. Pigi-imbitaran ta po gabos po mga Bicolanos na igwa po kitang caravan na isinasagibo po ngunyan. Actually po nag-start na kita last week pero kumbaga ngunyan so talagang dakulong kitang naiset. Every day dapat po may locations na dudumanan ang satuyang branch. So again, for the further information, pwede po nindo ining mahiling sa satuyang official Facebook page. I-search lang po ang Philippine Social Security System. Inot ng ginibukan opisina kan SSS Legazpi Branch ang caravan sa sarong pribadong eskwelahan sa Legazpi City kan Hulyo 8, asin sa Ligao City kan Hulyo 9. Nakatalaan man ining gibuhon sa Barangay Iraya Ginubatan Albay sa Hulyo 11, sa Bigaa Legazpi City sa Hulyo 12, sa Baybay Legazpi City sa Hulyo 13, asin sa Taysan Legazpi City, asin sa Kamalig Albay sa Hulyo 15. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.